Bihik bwsa twiwi nukhung kaham tongjakmani chana mai kwrwi kha. Naithok swngcharno yakarwi ma thangkha phung aidrobono. Horo bwsa bwtwi twiwi hik sa twiwi kaham kwrwng kheno chalai nwnglai thulaimani phung aidrobo bachadrobono langma cholangkha Uttom Debbarmani. Patimung Jompuijala RD blockni bising khopjak Datiasora Modu kamio sawi mankha. Tini October 15 salmari phung aidrobo Uttom Debbarma bachawi bihikni yakung sinchrebwi tongmani. O yakung sini tongmani joraono ungkuluk twi philjagwi lengwi thangkha. Logi logino chirik mokoro wngkha, yang ayang ringhorbaikha, phiyaba phung belai aidropni bagwi joto borok jorao sokbai maliya. Logi logino bono twlangwi thangjakha GB sakham nogo. GB sakham nogo thangmani yagulo bajao tongnai doctor thwikha hwnwi sai rwkha. Thwinai Uttom Debbarmani umor thwimani jorao 50, bo Secretariat-o Revenue Department-o sebo khlaio. Belai kheno kaham nok nukhung tongjakmani tei borok kaham tongjakmani hwnwi koktwmao sawi mankha. Buphani mung Robindro Debbarma. Bini obo hai khe achomsa langma chomani bai bwsa, bwtwi, bihik tei takhuk bukhuk tabuk jotono kaka koko wnglaijak. Mang kwthwi GB sakham nokni postmortem ni yagulo nogo sokphaikha. Acha, je tini thwinai Uttom Debbarma, nini tamo khlai? Bo ani bwsai. Nini bwsai. To tamni bagwi thwikha hai khe ba? Bo ano tini horo hopung thui tongmani se. Phungo doti bachawi phaikha. Haikhe ang bo thui tongkho bwsa twiwi. Ang bachaya kho aphuru. Haikhe bo bachai phaina ani yakungno sin paio kwnwino. Hwnkhe sinmang sin sini tong tongmani se atomsa khe waisa philjak twi hai wng thangkha ukolok phaising. Purut khe kwlai thangkha hwnkhe tamo wngkha nwng tamo wngkha hwnkhe kwlai thangkha waisa bo hawano. Hwnkhe kwlai thangkha hwnkhe o bokhorok ang phatsa khe tisawi bono kok swngkha nwng tamo wngkha tamo wngkha. Oi kok sadi bo tamo wng sadi hinmani hwnkhe no bo aphuru totra o o simi wngkha bwslai tikhlaiwi nai. Khe bwslai bo aswk tikhlai liya, ati totra simi o lobo lok khe kok sai maliya khe haikhe kwlai ani oro no tonwi rwkha hwnkha hwnkhe ulo kheno ani bwsa ringkha o bwsa o phaikha di nini babu tamjani wngkha phai nai phaikha di kok se sai maliya hinwi bono hwnphuru khe bo bo chirikhogwi phaikha o babu o babu tamo wng nwng tamo wng hinwi bachadi bachadi hinwi bono romna haikhe khlaikha hwnkha hwnkhe bo phaiphuru bo haino tei kok se sai maliya bo. Khe kok se sai maliya hwnkhe a kwlaikha hwnkha hwnkhe no botol a table saka botol tong tongmani a botol ni twi rok jotono bono bokhorogo lui rwkha mwkhang bo sui rwkha tei mokolo bo haikhe sarkha. Emne khe bo nini mane nogo da thwi ekbar khe GB sak nogo da thwi? GB sak na ham nogo thwiya bo nogo nogo no thwima kwlaikha. Aro thangkha hwnkhe no bo kai naikha bo oxygen da tongkho hwnkhe kunu respond kwrwi hinwi sao aro. Nini bwsai, nini bwsai aiki rogo kuno sak hamya hai khe ba sori hamya amai rok kuno? Nokha saltam swk rok wngkha na lumani. Hwnkhe aboni sai swkang hwnkhe o khebo khe pressure sui naijakya. Hwnkhe bini age, bini problem age wngkha high pressure ta. Hwnkhe pressure hwnkhe abo normal wngna bagwi hinwi regular. Hwnkhe abono khe yakarya. Hwnkhe o swkango doctor o chwrai bwsano twlang thalaikha bini buwa ni bagwi. Hwnkhe twlang thangkha hwnkha hwnkhe aro bini bithi ri rohorkha bwla. Hwnkhe pharmacist o bo sawi nai bithi tubui charwkha, abo khe gas ni bithi chao. Emne khe nini bwsa tini phungo thwio na? Tini phungo. Bwswk jora rok wngkha na? Iko 6:45 rok. Aro chwng nogo ton tonmani 15-20 minute wngkha bwla. Chini nok dugarok bo khulokjakya, ani bwsa bo haino khulokjakya, hwnkhe bachai hwnkhe ba, hwnkhe khulokjakya, hwnkhe chwng kwnwi simi no o babu babu hinwi bobo chirikhok kapkha, hwnkhe ang bo o rangchak nwng tamo wngkha tamo wngkha kok sadi sadi hinwi sai maliya bo. Hwnkhe bokhorok twi rok lukha, hwnkhe lukhlaikha, hwnkhe nok chini dugar kainwi no kaisa phano khulokjakya, hwnkhe a khulokjakya dugar hwnkha hwnkhe wngkha. Tamo wngkha, tamo wngkha hinwi nai nok ganani borok rok jotono phaibaikha. Hwnkhe nogo hapna nangano chabi naituk diba, naituk diba hinwi chabi mojomo naituk mani se bo lerkha tei borok haphaikha nogo. Khulokhe, khulogwi rwkhe a nok ganani da Sonjit phaikha. Haikhe Samuel bo phai sokphaikha, bono oro phaimani wngkhana. Bwswk omor wngkhana nini bwsai? 52 kakha. 52. Hwnkhe ano khe miya dipor jora sai tongo. Miya diporo mai twi chabai achuk lai phuru. Eko chakri khaina khe nwng khai mankho tabuk. Tabuk phano nini boyos tongkho. Bwsai khe tamo khlai tongmani? Service khai. Bo department o chakri khaimani? Revenue o. Secretary. Bwswk rok balok khana je chakri khai tongmani? Bini chakri hapmani 97. 14 tarik April o bo join khaio. Kono retire, tabuk retire rok dong? Retirement wngya kho. Hwnkhe bo puila department, police department o no. Bo puila posting bini first join khaimani 14 April 1997. Bini bwsarok khe tong? Khorok. Nini bwsarok tong? Bwsa khoroknwi ani. Bwrwi mang? Bwrwi mang khoroknwi. Bwswk omor wngkha nini bwsai? Khoroksa ani bwsa hwnkha hwnkhe iko tabuk 24 bosor kaya kho, 23 bosor running cholo. Hwnkhe bini pori phaimani pai phaikha. Bo clinical psychology nawini pai phaikha ta service. Service khe khaiya bo. Nini bwsarok songni joma rok bwsarok wngna? Borokni joma hwnkhe aat jona. Bwrwi rok khorok bwrwi bo, chwla rok khorok bwrwi. Bo hwnkha hwnkhe paithak no hwnwi chwla rokni bisingo. Tai bini paithago tongo bahanok, hanok tongo. Nwng khe bini bihik da na? Ang bini bihik. Tabuk nini bwsai bo jaga o posting? Bini secretary revenue. Tomal Mojumdar. O sir bai tongo. Bini langma choma khe tini phungni? Tini phungni 6:45 rogo sokha nogo. Aphuru kok saliya ba. O kamini bumung tamo? O kamini bumung Laitasora, Modupara. Modupara. Nini mung khe? Ani bumung Jomona Debbarma. Je chwng phai khna phaikha Uttom Debbarma je thwimani, abo nini tamo khlai? Ani jottoni sai ang phai kusu. Emni khe tamo khe thwikha omo? Tamo khe thwikha, abo to ang aswk je kisa details sama abono ang khnamani kok ma sanai ta. Hwnkhe phungo borok aichukni bachai borok family kaisa bihirokni oko tamo hwnai deha moli tongmani, mane tamo hwnai kwlai deharok. A jora bo hotat kwlai wngkha thangkha ta. Hwnkhe aphuru kheno borok doctor twlangkha, doctor khe dead, doctor dead hinwi kok rwkha ta. Emni khe nogo da thwina sak ham nok rogo na GB thangwi thwi omo hai? GB thangwi thwi hinwi mano. Oro to thwiya thwikhe thangya, borok saimaliya, aro twlang thwikha hinwi. Aro doctor rok sakha ta. Emni khe agi rogo kuno beram hai khe ba kuno sak hamya rok? Sak hamya bolte bini agi koyekdin swkang kisa kulum tongo, khe pressure bini tongo. Pressure bo thik moto bithi rok ani mote khe chaya na hai ta. Doctor bisi tamo hinai bono consultant ko kwrwi ta ko. Emni bo tamo khlai tong? Bo tabuk eko secretariat ni kota, tamo hinai bono ba are minister ni logi tongo. Tamo hinai bono stenographer. Minister ni logi tongo ta Agartala. Bwswk omor wngkha? Omor rok bini hisab khe naimani 51 rok wngkha. 51. 51. Emni bini kami hwnkhe? Kami ko Laitasora. Laitasora. Tamo kami khlai? Kami ko omo, ha? Kami ko Modhu Thakur, Modhu Thakur kami na? Ko mono. Khorok bwswk tongmani mung joma no? Chwng chair bai, hwnkhe chair bun. Asto jona total. Bwrwi rok khorok bwrwi, chwla khorok bwrwi hai ta. Je sebo khaimani hwnkhe retirement na, emni choli tongo continue? Choli tongo bini chakri continue. Emni khe bini chwrai rok da tong? Chwrai rok bwrwi mangni tongo, masa khe to Delhi, Chennai puila rohormani Delhi ni bo course complete wngwi bo nogo tongo tabuk. Chwrai khe chwrai masa tongo, chikon ta, bwsajwk kusu bwrwi mangni bini. Bo khe kwchar da na kusu jotoni? Bo jotoni se kusu. Jotoni se kusu. Emni khe bo achomsa stroke wngwi thwimani stroke khlai kha ta na? Achomsa stroke. Nini sinimung kisa di. O, ani khe to bini bwta okra Surendra Debbarma. Ang retire ta education. Belai khe hambai.